Ekuseni nje ndibulise kuqala mama wam, mama umpostile. Amen. Egameni elihle lenkosi yami uYesu Kristu. Amen. Bulisa icazi kaThixo zonke uba ubefundisi bam abakhulu. Ndibulisa otata bam bonke abadala. Ndibulisa omama abakhulu ngokuhlukana kwabo. Ndibulisa nabantu abatsha. Ndibulisa wonke torhwana umuntu okhona egameni elihle lenkosi yami uYesu Kristu. Amen. Hallelujah. Nami ke andizoba mde torhwana, ndizawubetha nje msinyane loo nto uThixo ayibekileyo, nam ndihlale phansi. Amen. uYesu usemnqamlezweni. Thi iBhayibhile kwenye indawo uba uSathane besazi engayibulalanga inkosi yozuko. Cimba uwinile kanti akalazange lidlalayo. Le ndaba iqale kwincwadi yeGenesis chapter number 3. Bathiwa imbewu yomfazi izawutshoboza inhloko kaSathana. Phamba siyezwini lenkosi. Ndiyakholwa ukuba eli xesha uYesu ekulentaba yokhakhayi, ngoba uSathana pha eqaleni ebeyinyoka, but simva kwincwadi yezityhilelo seyidragon enentloko ezisixhenxe. Bafuneka inkosi yamakhosi idile nazo emnqamlezweni. Masifunde izwi lenkosi, incwadi kaJohane chapter number 19 verse 26, ifundeka ke ngolu hlobo: uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emi khona, uthi kuye unina, "Mfazi, nango unyana wakho." Andule athi kumfundi lowo, "Nango unyoko wakho." I mean, nango unyoko. Amen. Ithi iBhayibhile wathi kwakwelo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa kwikhaya lakhe. Le mbewu kwathenjiswa ngayo kwakwincwadi yokuqala, kathiwa imbewu yakho mfazi iyakuyitshoboza inhloko inyoka. That is why i-enemy iba ngathi nochatha, because ikhona into eyaziyo ngembewu yomfazi. Malibonke igama lenkosi. Iyayazi ukuthi futhi into uThixo ayithethile izawuhamba ihambe yenzeke, noba kungamantoni okanye kwenzeke ntoni na, eyitshilo nje uThixo, it will surely come to pass, noba isimo sithini. Ngamanye amazwi, wathetha uThixo, it is done. Eli xesha wena usayilindele uba yenzeke, ngokuyikhupha kwakhe it's just a matter of time, it is done. Imbewu yomfazi iza kutyoboza intloko. Malibongwe igama lenkosi. Oh haleluya. Kudlaliwe ngoYesu, wenziwe intlekisa uYesu, udeliwe washiywa. Ithi iBhayibhile nababekhangele akwabikho mntu umnqwenelayo ngenxa yemeko ebekuyo. Malibongwe igama lenkosi. Oh haleluya. Ngoku lapha emnqamlezweni. Before afike, ithi ibhayibhile bakhe bamnxibisa nerobe ende ebomvu, wagqubuthelwa, wabethwa ngempama, kathiwa, "Profeta, uthi ngumprofeti, ngubani okubethileyo kwaba bantu?" Malibonke igama leNkosi. Ithi iBhayibhile yathula imfana, ayawuvula umlomo, ngoba ngelinye ixesha ezinye imfazwe siziwina ngokuthula qha. Ungafuna usebenzisa amandla okoko, ungafuna uba ne-answer yeproblem yonke, ngelinye ixesha just keep quiet, bukela uThixo esenza, ngoba ingawe lento. Malibonke igama leNkosi. Apho uYesu umile usemnqamlezweni, umonqoziwe, watyunyuzwa. Ithi iBhayibhile, umfundisi wam uthi wayephakathi kwezihange, but into endimangalisayo ngaye, ngoku ebethwe kangaka, wenziwa yonke le nto ibuhlungu kuye, but lithi iBhayibhile uYesu wagqitha kule meko akuyo yena, wakhangela nokuba izandla zakhe zibotshiwe okanye zibethelelwe, akakwazi ukuzisula ubuso ngoba igazi liyehla, but ithi iBhayibhile through his blood he saw, wabona ngapha kwegazi belimphandla, ngoba there is nothing that can stand before him ukuthi angayiboni isituation endikuyo nokuyo. Akho nto inokuma. Malibonke igama leNkosi. Ithi iBhayibhile wambona umnina, wambona nonyana bemthanda. Uyababona, kodwa imeko yakhe inje, wababona. Thixo uyandibona mani, noba ndingangena kweyiphi kona, iliso lakhe liyabona. Uthi umhlabelelo ezintsizini zethu, iso lakho Thixo liyabona. Bangangandibona abantu, bangangayi-understand isituation endikuyo, but God sees you. Uyakubona uThixo. Ungathatha ubuxoki bukaSathana athi uThixo uphi, ukhona, uyakubona. He is the master of time, ujonge ixesha lakhe, uyeza. Ayi, uthi umzali wam umama, uyalindwa uThixo, ngapeniki wakhufa mntasekhaya, uyeza umdala weentsuku. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Ithi iBhayibhile lam kuYesu lapha kulo mnqamlezo kukho nto endizibambayo. Number one, Jesus cares. Lo Maria ngulona wamteketisayo, wamkhulisa, wahamba naye, sengambona elahlekile, wanomthwalo nguye, wajika wayomkhangela ngoba uyakhathala. Wathathwa uYesu, waziswa kuzo zonke iindawo wazihambayo esenza imimangaliso. But nantsi into endiyithandayo, xa nesekana wamane emkrobisa uMariya ukuthi ungalibali, kukhona i-assignment endikuyo, noba ndingumntwana wakho, but there is a higher calling ekunyanzelekileyo noba imeko ithini ukuthi ndiyilandele, ifulfile. Ndilapha ngenxa yaloo nto. Uthi, "Mfazi, ixesha lam alikafiki." Mayibongwe iNkosi. Wabuya umamakhe edanile, kodwa wanamazwi athi yonke into asuke bethi yenzeni, yenzeni. Ayingomntu ofana nabanye abantu lo, nguThixo senyameni, nguThixo nathi, nguEmmanuel, God is with us. Uthi sahlala sabubona ubuqaqawuli bukaThixo uyise kuye. Malibonke igama lenkosi. Okwesibini nokwesithathu, uThixo lo bethunana usiyalezile. Sitheni mfazi? Nanku nyana, nyana nanku nyoko. Apha emnqamlezweni kukhona lento kuthiwa yi-restoration of ifamily. Izinto ezilahlekileyo nezophukileyo ziyahlanganiswa. Uthi uYesu, nanku nyana, nawe nyana, nanku nyoko. Malibonke igama lenkosi. Oh haleluya. Ithi iBhayibhile wamthatha wahamba naye wamsekhayeni lakhe. There is a restoration of families that is about to take place. Let me declare it now. Abantwana nomntwana wakho nomzali wakho ongasathethiyo naye, nosukileyo nokude nawe, nomzali nomntwana ongamameliyo, there is a restoration. Kukhona into uThixo azokumangaza ngayo. Uthi lo ebengeva wenze njani? Kufika umzuzu kaThixo ongenochithwa bani. God will restore them. Lo mama ikrele liyawutyhutyha umphefumlo because ubona umntwana wakhe kule meko, nalo mntwana ebehlala esifubeni kuYesu umbona uYesu kule meko. Wathi uThixo, I am not going to leave you nophukile, ngizawuningciba nyana, nanku nyoko, nyana nanku nyoko, nawe mama nanku nyana. IBhayibhile waya naye ekhayeni, zange bohlukane. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Okunye apha emnqamlezweni kukhona lento kuthiwa, hallelujah, glory to Jesus, the bridging of a generational gap. Kuhlanganiswa abadala nabakhulu nabancinci kwabakhulu. Kukhona into izulu eli up to yona. Asingangeni hamba, lihlale phansi. Glory to Jesus. Oh hallelujah. Siyaleziwe bethu, incede ivanga yonke into, but uyibambe le ndawo. Siyaleziwe, mayibonke inkosi. Haleluya, ngoba siyaleziwe. Umpostoli uPawulos ethetha xa nihlela phansi, ithi iBhayibhile lam xa yena ezokumka kubo ibandla, uthi phandiyani yaleza, ndiza kumka nimna, but andinishiyi ningamalolo, ndiyaniyaleza, ndiniyaleza kulibandla nakulilizwi lobabalo elinako, elinako. Ndigqitywe nje yiloo ndawo, elinako. Noba isimo sinjani, izwi likaThixo linako. Xa ndisimka mna, linako izwi likaThixo. Malibonke igama lenkosi. Anizowufathula ebumnyameni, anizokhangela isitye ebumnyameni, ngoba izwi linako. Glory to Jesus. Xa ndisiva kakuhle ngabantu abakhulu. Imihla yokugqibela umkhonzi kaThixo ubawo phambi kukabayemke emhlabeni kuthiwa wahanjiswa ezi-passage. Umbuzo wam, wayesenzani? Yayalezwa ibandla, liyayalezwa ibandla, liyayalezwa, liyayalezwa. Nabezokumka yena, liyayalezwa ibandla. Glory to Jesus. Mangihlale phansi ngale ndaba. Umama okanye njengoba iBhayibhile, mfazi, umfazi umele ibandla. But uJohane lo, the name elithi Johane li-meanisha gracious to God. Malibonke igama. There is a grace eyalezwe ebandleni.